Wak, bo por konsiderá 30 mei pa mi duna bo ku un ehèmpel. Bo ta un hòmber ku nunka di bo bida bo no a hòrta nada di un hende ni nada. Anto bo ta kanando den Punda, tin bochincha, nan ta dal glas di un joyeria kibra. Tur hende ta kuminsá ku e kos i den bo tambe ta rèk bo man ku un renchi di 20 mil el den kende bo saku bai ku. Den e 30 ei bo tin ku mira 30 mei. Pasobra 30 mei eigenlijk tabata ta un lucha sindikal ku a kuminsá na pos sinku. Anto djeinan ora hende nan a sigui kana bien ariba, nan a pasa Henderson kaminda kaminda Mangusá supermarket ta awendia. Despues nan a pasa dilanti di Peter Stuyvesant College, Alejandro Paulo College einan ta tin un un supermerkado einan ku yama Nobrega òf ta Central Maderense, mi ta kòrda segun mi ta Nobrega e ta yama. Anto kaba nan a bai Texas Instrument, e tempu ei ta tin hopi hende ta traha ainda na Texas Instrument, mi ta kere alrededor di mil i piku hende nan ta traha einan. Hende muhé prinsipalmente nan a saka nan afó, sigui kana bai Punda na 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 banda di Fokkerweg einan, banda di monumento einan, un gai makamba den un Volkswagen a bay purba pasa Den meimei djende nan, nan a volto e Volkswagen, e gai a sali kuri limpi bai na pega e Volkswagen na kandela. Despues nan a sigui kana subi Seri Pietermaai, na Seri Pietermaai na polis a para nan, a komand'é e nan nan a tira Geraldina ku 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 Gutierrez, nan tur dos haña bala, nan herida nan mortalmente, nan a tira papa tambe, anto papa a skapa. Úniko kos ku a sosodé ku Papa Godé ta ku mi a komprondé ku el a pèrdè un pulmon òf algu asina, pero el a skapa. Anto mas den atardi e ora ei hopi hende ku no tabata ta e sindikalistanan den wèlga a drenta den e kos. Anto ta nan ta hendenan ku a kima Punda. Pasobra si bo ripará bon, hendenan ku nan a detené 30 di mei práktikamente niun no ta ta sindikalista. Kome niun. Stanley Brown no tabata ta den e wèlga di 30 mei. Nan a sera Stanley Brown pa opruiing. Pasobra e ta skibi un korant ku yama Vito, òf un weekblad ku yama Vito, anto nan a ser'é p'esei. Amador Nita tambe nan a kohe sera pasobra Amador Nita M'a komprondé di mi amigu Nelson Pierre ku su grootvader ku ta Ito Mauricio ta ta un dje promé milionarionan akinan na Kòrsou, tabata ta e hòmber ku tabata ta instruí Amador Nita pasobra e ta ta segun mi Amador Nita su padrino òf algu asina. Kiko e mester hasi? Anto ta e ta ta e hòmber ku a bisa Amador Nita na dado momento pa drenta Radio Hoyer eksigí retiro di e gobièrnu. Anto Papa Godetnan a a sera Papa pasobra Papa ta ta dilanti, Papa tuma eigenlijk e lucha over, ma komo de nan a tira riba dje ku intenshon pa likid'é pero e no a a pèrdè su bida. Pa komprendé? Ta esei ta e kosnan ku a pasa. Anto ora nan a drenta Punda, hende nan a kuminsá pega e logánan na kandela, hòrta, ku tipo di e kosnan ei. Pasobra si bo mira bon den historia tambe, práktikamente nan no a sera ningun sindikalista. E opruiersnan mes ki mende nan hasi doi bochinche, nan no sera niun di nan. Pa komprendé? Pero promé ku esei, Ta tin moveshonnan anti-gobièrnu kaba den Punda. Bo ta tin gainan manera Fox, George Baker, Stanley Brown, Smulders, ku e Inderson, Salsbach, ku e gainan aki tabata ta gainan di Gomezplein e tempu ei. Nan tabata subi riba kosa, hasi bochincha djasabra den Punda. George Baker aki mes ta ta un hòmber ku ku banda nos kas den Yahweh nan ta tin un gai polis masha bekend mes na Kòrsou ku nan ta yama Bas Plezier. E hòmber ei tabata ta e hòmber ku ta ta dirigí tráfiko na Dòkter Malweg meinta einan ku masha fama mes ku eseinan. El a manda e kachó riba George Baker, George Baker ku e kachó tene sker su boka fu e otro wèrda so antes asina grandi e kachó benta ei bou nan. Despues George Baker a bira asta miembro di parlamento pa Partido Nashonal mi kier sa. Ke mende ku bo mira bon e 30 mei no tabata ta un kos organisá. Pa komprendé pa ningun hende ta un kos ku a a loop uit de hand manera hulandesnan ta bisa. Anto ora el a loop uit de hand, bo a komprendé Papa Godett ku Amador Nita na ki nunka no ta tin intenshon di lanta partido, un di e hendenan ku a pusha pa bini un partido polítiko ta ta Benchi Wever. Shon Benchi di Shon Benchi Frenkie manera nos konosé na Kòrsou ki ta ta un dje pioneronan pa lanta e partido Frente Obrero. Anto e ora ei Papa a tuma e e e lucha bo por bisa over. Pero e lucha no ta ta e 30 mei ta lucha di Frente Obrero e tabata ta. Ta un lucha sindical e ta ta. Paso e anochi prome cu 30 mei nan papanan ta tin reunion na AHU, de Algemene Haven Unie. Anto einan tambe nan ta ta plania un welga, pero e welga ei no a no a kristalisá. El a ke men òna kui Venlo ku Spencer ku hendenan aki a subi e welga di Westcar na Shell na pos sinku einan. Pakiko? Pasobra ku e Westcar tabata tin hende ta tras e kanan. Anto e ta tamba un onder un onderondernemer di Shell. Anto bo ta tin hende ta traha den Shell ku ta ta hasi mesun trabou, pero hendenan di Westcar nan ta ta paga nan ménos. Anto esei ta ta un dje motibu ku e wèlga a bini. Pero e wèlga no ta tin niks te maka ku rasismo ku tur e kos ei. Ke men e e kos ei ta kosnan ku a bini despues. Ke men ora e e bochincha a start hendenan a piki kuminsá papia tokante rasismo ku tur e tipo di kosnan ei. I bo ta mir'é tambe pasobra ku nan a kue papa, nan a kue Brown, nan a kue Nita sera, pero ta un par di luna, mi kier sa dos òf tres luna nan a tene nan, despues nan a laga nan bai. Bo komprendé? Pasobra nan no a hasi práktikamente nada. Bo komprendé? Anto, pero e hendenan a krea un persepshon rondó di 30 mei ku ta un persepshon falsu e ta. Bo komprendé? Pasobra si bo mira 30 mei 69 kompará ku awor aki, práktikamente nada no a kambia. Un kos ku ta bèrdat si promé ku aña 69 tabata ta ku hopi hende blanku tabata ta den posishon akinan na Kòrsou. Bo komprendé? Pero ta tin hende pretu tambe den posishon. Bo komprendé? Un dje promé hendenan despues di 30 mei ku a bira minister president di Kòrsou ta Ernesto Petronio di Ruba ta un hòmber pretu pretu. Pero Ernesto Petronio a nase na Kòrsou. Na biba el a biba na Ruba, segun mi kasa ku un señora rubiano tambe bira negoshante ku tur e tipo di kosnan. Despues dje nan práktikamente tur minister president ku tabata tin ta hendenan di koló òf hendenan pretu, punto. Despues di Jonker no ta tin mas. Pa komprendé ke men einan bo ta mira ku e lucha di 30 mei tabata ta un lucha, bo por bisa e ta ta un lucha falsu, no ta ta un lucha genuino e ta ta. Pa komprendé e no ta un lucha di Frente Obrero tampoko. No ta lucha di Frente Obrero. Papa Godett komo ta un hòmber ku tin loke hulandesnan ta bisa un rechtvaardigheidsgevoel masha haltu mes, ke men ta un hòmber ku no por a guli lo mínimo di inhustisia, el a kuele hasi el un un lucha polítiko. Pa komprendé? Anto riba su insistensia Nita ku ku hendenan a lanta partido Frente Obrero. Pero Frente Obrero a kibra tambe, ke men awor ki Frente Obrero no ta eksistí mas. Esei tambe ta duna bo muestra ku e lucha di Frente Obrero pa ku 30 mei no tabata ta un lucha genuino. Pa komprendé? E ta ta un kos oprecht e ta ta. I un otro kos tambe ku despues di 30 mei, 30 mei tabata ta na mei di aña 69, nan a bini ku un kabinete interim, ku ta kabinete Sprokkel, mi kier sa e ta ta yama. Nan a tene un elekshon na sèptèmber, anto Demokrat a gana e elekshon abrumadoramente. E Demokrat ku zogenaamd nan a bringa kontra dje a gana e elekshon ku seis ora ta shete asiento pa parlamento, anto Frente Obrero mes ta tres hende el a saka, nan a drenta gobièrnu ku ku aliadonan di Demokrat, pa komo nan a drenta gobièrnu ku PPA ku te pasobra te tempu ei despues di 30 mei Ernesto Petronio a bira prome minister, kaba a bira Ben Leito a bira gobernador ku ta kasá ku Makamba, kiame Kebelaar a bira gezaghebber tambe kasá ku Makamba i Ernesto Petronio kasá ku un muher rubiano blanku. Kimendi einan bo ta mira kaba ku praktikamente nada no a kambia. Bo komprendé? Anto Nita a bira minister di labor, el a bai Hulanda, el a bisa nan asina ki e verhaal ku ta tur su mes de ronda tabata ta ku el a bisa nan, el a pidi nan sinku shen mion florin pa el a restaurá asuntunan di labor na Kòrsou i na Antias akinan, nan a bis'é ku nò, e no por hañ'é pasobra el a bai, mi ta kere e tempu ei Tur a pechi di komunista ku paña berde ku lars ku konai na su kurpa masha nechi bisti mes i nan a bis'é no e no por haña e sèn, el a bisa nan ku e no por haña e sèn e ta bai busk'é trai muraya di Berlin. Tempu e ta tin e guera friu entre oost ku west na mundu akinan. Anto el a bin Kòrsou despues un par di dia el a muri. Nan a bisa ku ta un tipo di vírus el haña, pero no e no sa te awe ta kua vírus. A yega asina leu ku nan a bai buska asta dòkter kubano pa bai wak ta kiko a pasa Nita, pero den mundu di medisina ta asina aki ku ora un dòkter diskubrí un kos nunka e no por e no ta e no ta sak'é pa un hende ku ta pafó di e mundu di medisina. Anto nunka nos no tabata sa òf nun hende no haña sa presis ta kiko a pasa Nita ku el a el a muri. Pasobra el a el a keda ni ni un aña no a keda komo minister di labor. Komende nan nan a sòru pa el a el a el a wòrdu likidá asini. Komende i Frente Obrero despues dje nan a gana un elekshon na 75, despues na 2003 òf ta 2004 tambe a bolbe a gana un elekshon pero dje nan Frente Obrero a a komo ta bisa? Nan a vage weg. Ke men tin nada mas di Frente Obrero ta eksistí awor aki. Bo komprendé? Ke men nan bo ta mira ku e lucha no tabata ta un lucha bon planeá. Ta un kos ku a loop uit de hand. Bo ta kohe un figura, por ehèmpel, meneer Stanley Brown, bo komprendé, mi tabata lesa poko tempu pasá ku un profesor hulandes a skibi ku ta Iglesia Katóliko, bisdom, tabata ta finansiá Vito. Vito ta ta e e blachi ku Stanley Brown ta ta saka tur siman reklamá gobièrnu ku tur eseinan. Bo komprendé? Anto ta un kos ku despues di tempu Stanley Brown mes a rekonosé ku ta asina ta ta. Einan bo ta mira e falsedat ku tabata tin. Pasobra hopi hende ta pensa ku e hòmber ta den e partido, un partido di obrero ta lucha e tal lugá ta ta ku Iglesia Katóliko ta finansiá su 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 evito. Te evito ta ta wòrdu skibí pa e Harold Lander, awe di felis memoria, Smulders ku e gainan ku tabata ta un tiki revolushonario e tempu ei. Kimen ora bo bai analisá tur e kos einan, 30 di mei, nada praktikamente no a kambia. Bo komprendé? Ta bèrdat si ku e tempunan ei, promé ku 30 mei, bo ta tin hopi hende blanku den posishon, pero awor aki ta meskos. Bo komprendé? Bo ekonomia, bo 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 saber polítiko praktikamente tur ta wòrdu determiná pa hendenan ku no ta hende pretu. Bo komprendé? Anto hende pretu mes ku ku ta den posishon ta na servisio di hende blanku e ta. Bo komprendé? Pasobra awe bo tin pek kisas komo un minister president koló skur, hende pretu di banda abou, pero sinkuenta aña pasá, 56 aña pasá tambe bo ta tin Ernesto Petronio, un hòmber pretu pretu di banda abou tambe mi kier seta ta. Ku tabata ta minister president. Ke men nada no a kambia. Nada nada no a kambia. Bo komprende? E e komunidat hudiu na Kòrsou ku nan a keda ku mesun forsa ku nan tabata tin. Bo komprende? Ta blo nan a verplats nan mes, ke men promé nan ya ta hopi ligá ku Partido Nashonal. Atrabes di tempu nan a verplats nan mes bai bai par e grupo protestant práktikamente a keda mesun kos. Bo komprende? Nos a a antilianisá nos enseñansa, nos enseñansa bai sumamente atras, bo komprende? Ke men práktikamente nos muchanan no sa nada, manera nan ta bisa popularmente, ke men einan bo ta mira ku e e lugá no a kambia masha hopi mes, bo komprende? E lugá no a kambia, ke men pasobra e 30 di mei no ta ta un kos bon planiá, e ta ta un kos ku sali fen man, e no ta planiá.